Siemaneczko, żmeczki, to trzeci odcineczek Minecraft. Minecraft, teksturki świata. I mam nadzieję, że ten oto what the Pokémon. Dobrze, nie zwracajmy na to uwagi. Skrzynka się nie zmieniła. Zmienił się jedynie crafting table, piecyk i łóżko i wszystkie. Głowa Steve'a. Ajajaj. Postaw sobie tutaj. I tutaj. To jest nasz Pokémon. Aj. Tak, to jest łóżko nowoczesne. Piec. Też można uznać, że jest nowoczesny. Crafting table. Wow. Mówię, to jest enchant. Spoko. Tu mamy creeper head. To nie jest creeper head. Enchant. To już pokazywałem. To nie jest niedźwiedź. Ty, co to jest? O lol. To jest owca jakaś taka dziwaczna. Ale dobrze, żmyczki. Chcę wam pokazać. Okej, szkielet, wither, zombie. A resztę wam już pokazywałem. Wow. Aha. Głowa zombie jest zwykła. Withera. Nie jest zwykła. I to też nie jest zwykła. Ale dobrze, żebraczki, mamy się skupić na Pokemonach. Pokemonie zombie, przyzywam cię. Ja, dobra. W tych teksturkach nie wiem, co się zmieniło dużo. Ale szczerze mówiąc, to bardzo nowocześnie wygląda. Na przykład jestem górnikiem. Jestem górnik, mam nowoczesną zapalniczkę. Wow, kurde, jak to się pali fajnie. A wybuch jest. Ogień mamy zwykły. Spoko. Nie wiem, czy to może przypominać coś. Ale wow, kurde. Bardzo fajne te są teksturki. Dobrze, żymeczki, widzimy się w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia. Cześć!